Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 12 tarík, 3 mac, 2026. Onorar muntún añí aijja de asé, zibá añárar lidar, zibá Háfez Ataullah sáb asé, híbar ekkán voice record loiyaré de asé onorar muntún házir óiyi. Onora e voice record gán fottí zone de asé amol goríyaré, diyan diyaré fúniba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fura Rohingya koumor muntí házir óiyi. Hon hotálla buli hoilé, añár fura Rohingya koume zano, onorar fuain Arkanor zominor mazé, Arkanor murar mazé hondila hoctho tuliyóre, Mog bagi loiyóre, zalem terrorist e loiyóre, hondila gorí lorai gorédde yián onora zano. Hon sokto cítor mazé, murar mazé, za faibolla honó kiccú nái de halotor mazé, soboror sáñte hondila hoctho gorédde, ya'lamullahu azza wa jal, Allah bade honikka no zane. Ar zetará dehér ítara hoi fare. Ótolla bóliyóre añár fura Rohingya koumoré hoóir, onora hámica duar mazé yad raikkó añáráre. Añára ziyán niki Allar de fura koum loiyóre ziyán wada asé, yíanottú honódin añára fissá no zaiyum. Hár hálotor mazé biiznillah azza wa jal añára ziyán niki Rohingya koumor hók Arkan zomin asé, yían hár hálotor mazé Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre hásil goríyum. Ar Arkanor zominor mazé Rohingyar koum loi, Rohingyar hók loiyóre Rohingyar incállah abad goríyum. Yá bade añí añár soldier zin niki, añár commando soldier ókkol, añár fidai soldier ókkol, añár fidai mujahid ókkol, añí onorá loiyóre mukhatib, tuáñra zindala goríyóre, hoctho goríyóre, zedún duk tuliyóre, Arkanor zominor mazé dhothi asó Rohingya koumor hókolla bóliyóre, añár tamam mujahid sáñti ókkolóre añí salam pec gorír. Añí tuáñrattú yían acá rakídde, zindala niki yá tuáñra sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre, aró muúmikká soktottú sokto mukabela goríyóre, incáallah, ar e zalem Mog ínoré incáallah fúrai felaibá bóliyóre. Zetará niki jhút hoi, misá hoiyóre Arkanor dabedar boner. Ótolla bóliyóre añí tuáñrattú, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattú acá yó rakír, muúmikká incáallah kuwótor sáñte muúmikká bóri zaibá de, hár hálotor mazé mari zaibá de, e Mog bagi ínoré inti fúraibá de incáallah. Aró añí zin niki añár mujahid ókkol cóhid ór, taráre salam pec gorír, ar tarár ahle aiyal, bou fuaindóre yó añí soborolla Allah subhanahu wa taalattú dua gorír. Allah subhanahu wa taala onoráre sobore jamil ata gorók. Ar inor bodolar mazé Allah subhanahu wa taala duniyar mazé yó Allah taala onoráre sobor ata gorók, ar ahérator mazé Jannatul Firdous al Ala nosib gorók. E hotá loiyóre añár hotá furair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toi hás gorí de asé onora fottí zone fúinno zibá añárar amir muhtaram janab Háfez Ataullah sáb damat barakatuhum, íbar torfóttun de asé zin Arkanor zominor mazé mujahidin ókkol asé, sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla de asé zendara fight gorér Mog Bormar loiyóre, Mog bagi ókkol loiyóre, tarár beca beci cúkuriya ókkol adai goijjé. Aró ze báiyain gail ódde, cóhid ódde asé, ítararé de asé mubarakbad zanai, tarár baf malla bou fuaindólla de asé beca beci cúkuriya ókkol adai goijjé. Toi hás gorí de asé cóhid ókkolor táka Allar hañsé de asé beca beci afzol, beca beci asé. Toi Allah pake de asé fura Rohingya koum bekkúnore de asé cóhid ói faribólla, nizor hókolla, Arkanor zominor mazé Islamoré kayem gorí faribólla de asé Allaye kobul gorók. Toi hás gorí zibá añárar amir muhtaram Abu Ammar Jununi hafizahullah asé, híbaré Allaye ze zagar mazé raikké, híba ze zagat asé, híbaré de asé izzotor sáñte, hefazotor sáñte, fottí ekkán bala musibotottún de asé Allah pake híbaré hefazot gorók, bekkúne dua goríyum. Toi hás gorí de asé Arkanor zominor bútore Rohingya koumor hókolla din bodin Mog bagi ókkol loiyóre, ducmon ókkol loiyóre de asé Arkanor zominor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun torfóttun beca beci fight, lorai, maramari gorédde asé din bodin. Te aró de asé amire muhtaramor torfóttun hoódde, otodin foijjonto Arkanor zobinottún ARSA no nilibó, ARSA hótom no óibo, zetodin foijjonto Rohingya koumor hókore de asé azad gorí no fare, hásil gorí no fare, hetodin foijjonto. Te aró de asé din bodin zin niki commander ókkol asé, tarár beca beci cúkuriya ókkol adai gorér. Arkanor zobinor mazé Abu Ammar Jununi hafizahullah kayem no tákonor foreyó kayem asé fán gorí aró de asé zalem ókkol loi lorai fight gorédde híyanolla buli aré. Te hás gorí de asé ziba Sheikh Burhan sáb damat barakatuhum, híbar torfóttun zin Rohingya koumor átiyar dujjé de group ókkol, party ókkol asé, tarare de asé din bodin dawot ókkol der, Kuran edde hádisore buzaiyaré. Te añára acá gorí añárar koum, añárar báiyain zedukkún asé oinno oinno partyr báiyain ókkol, bekkúnun de asé Kuran edde hádisore amol goríyaré de asé Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti de asé sáñt diyaré, bekkúnun bái bái boniyaré, platform ekkánor mazé zaiyaré, Allar waste time táiti, cómoi táiti de asé bekkúnun ettefak ettehad diyaré Rohingya koumolla, mozlum koumore Arkanor zobinottún mithai felaibólla sáñt diyen dilla, Mog bagi ókkol loiyaré fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla de asé Allah pake bekkúnunore de asé kobul gorouk. Hás gorí de asé ziba añárar Abu Ammar Jununi hafizahullah asé, híbar boyanore fúnile dilor mazé sukun aiyé, dilor mazé ekkán de asé ekkán Allar dor foida ói zagói. Hás gorí de asé onora e boyannán farodde óile fottí eggúa báiyainde, fottí eggúa musolman báiyainde de asé fúnibolla buli aró kucíc goríba, ducmon ó, dusto ó, hás gorí de asé e Romodan macor mazé zin Arkanor zobinolla kucíc mehénnot gorédde asé, tarálla buli aró de asé Allar hañsé dui át tuli aró de asé beca beci dua goríba. Toi aró de asé Arkanor zobinor mazé din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottesar ókkol gorér, musolman ókkolor dormore forok goríyaré, cúdu añára kolmare foijjí di, añára Islam dormore de asé mani di híyanolla buli aré Arkanor zobinottún añárattún dhoilla dhoilla decor mazé hijrot gora foijjé. Toi hás gorí de asé híba hon party, híba hon group, kafer ókkole, Mog Borma ókkole añárare zulum gorí becót hín no bafi, cúdu añára kolma ola di, cúdu añára Islamore de asé mani di, cúdu Allah ek de, Allar nobi ek, Allar Kuran ek, hín mani di hétolla buli aré añárare de asé ki goijjé de Arkanor zobinottún de asé hótom goríbolla buli aré kucíc goijjé, Arkanor zobinottún Islamore de asé mithai felaibólla buli aré Mog Bormar torfóttun de asé kucíc goijjé. Alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé zetodin foijjonto Rohingya koumor freedom fighter ókkol, nojuwan ókkol asé, hetodin foijjonto Arkanor zobinottún hono halotor mazé din Islamore mithai no faribó, hono halotor mazé hótom gorí no faribó. Rohingya koumor fuain zodi eggúa foijjonto Arkanor zobinor mazé táke de óile, hono halotor mazé de asé din Islamore zodi kafer ókkole, ducmon ókkole mithai felaibólla saá de óile, hono halotor mazé no faribó, incállah. Te Allah pake zedukkún Rohingya koumolla báfa sinta gorédde, zin niki kucíc gorédde asé, tarare de asé, tarar kucícor mazé Allah pake borkot nosib gorouk, zin sóiyi sóiyi ham gorédde asé, hítarare de asé Allah pake musibotottún, ducmon ókkolottún de asé hefazotor sáñte, izzotor sáñte rakók. Te Arkanor zobinor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin de asé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla zebá nine fight gorér, lorai gorédde asé, tarare zeddur fari heddur musaada goríbolla, Allaré saiyaré de asé sodaka herat goríbolla buli aró kucíc goríyum. Te hás gorí de asé Allah pake fottí eggúa Rohingya koumore zin sóiyi sóiyi gorí ham gorédde Arkanor zobinor mazé mujahidin ókkol asé, tarálla buli aré dua gorí faribólla, tarálla buli aré de asé Allar hañsé dua gorí faribólla de asé Allaye fottí zonore toufik nosib gorouk. Toi hás gorí de asé Allar waste ekkán request, añárar koumor bútore zedukkún group ókkol, zedukkún party ókkol asé, ettefak ói no failleyó, ektelaf loi fori tákileyó, ze zindi fare híntin, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyainde, ARSAr báiyainde zendilla gorí marer, héndilla gorí onorayó ze zindi faro híntu de asé Arkanor ducmon, ziba musolmanor ducmon, Arkanor zobinottún Islamore hótom goríbolla saá de ducmone bagi híbare de asé hótom goríbolla Arkanor zobinottún de asé dafaibolla buli aró kucíc goró. Zalem sorkaror torfóttun lamba thaim foijjonto Arkanor musolman ókkolore zai zulum ottesar gorónor zoriya maa boinindore rape goijjé, musolmanor gura gura masum ókkolore de asé furai di félaiye zalem sorkaror torfóttun. Toi híbayó ar Mog bagiyó dinúa de asé añárar ducmon, dinúare de asé Arkanor zobinottún hótom goríyaré Arkanor mazé Islamore kayem gorí faribólla, Arkanor kuna kuna de asé kolimar botare, kolimar potakare urai faribólla de asé Allaye kobul gorouk. Toi hás gorí de asé cómoi táite cómore kodor gorí, dat táite dator kodor gorí, ulamaye keram ókkole beca beci kucíc gorér Rohingya koumore de asé ettefak banaibólla buli aré, ettefak goríbolla buli aré Kuran edde hádisor boyan ókkol beca beci gorér, hókkani ulamaye keram ókkolor boyan ókkol fúniyaré Allah pake Rohingya koumor dilor mazé de asé hedayet nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.